Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. E faataatiaese a tatou Taualumaga mo le malologa o lo o saunoa le Afioga i le Minisita o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. O le avanoa lenei mo le faaauauina o lau saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e manatu ua saoialo le taligasua a le Palemene ua maua ai se faasiligamalosi aua le faaauauina o le fonotaga. E talitonu e fai le malologa ua oo se tala i lou itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faaauau pea se tala mo lou itumalo. Ou te faatalofa atu ai i le paia o lou itumalo Safata 1. Faatalofa atu i le mamalu o Faalupega ma le nofo Ekalesia o le tatou itumalo. Tulouna le Selafa o Utu Tafaitoa ma ou sa vavaloloa. Tulouna le Malutupu ma le Maluee o le tatou itumalo. Tulouna le autauoo ma le autolopopoto o le faleupolu, augafaapae ma saoao, faletua ma tausi, auvaa aumaga ma aumaga, e oo lava i tupulaga o alo ma fanau. Paia o le Aiga Sa Tunumafono ae tainane si ou nuu o Saleaula. Paia lava lea mai le Lafagaoalii seia paia Vaituutuu. Le afio o alii e lua ma le Maopu o Sa Peseta ma le Usoalii, maliu mai Saleaula ma lou fale tufuga, o oe o le Pule. Afio Ama ma Afoa, le Sa ma le Usoalii, alaalatai Saseve ma le nofo a fanau. Afifio Taoa ma Afemata, Seiuli ma le Maopu ma le Tama a le Uso. Afio Anapu ma le Toalima o ou alo. Afio lau Afioga i le Maopu Tuigamala, le igoa matua ia Tuigaleava, va le tolu ma aiga e lua. O le maualuga lena o si o tatou itumalo. Tulai lava i lenei taeao i totonu o le Palemene ma le loto maualalo, ona ua ou iloa o oe lou itumalo. Ua malama i ulugalu Samoa i outou tapa faalupea, e te tago fenunuti i namusala, e te sisila faafuafua i olataga. Faafetai i lau faaeaea ma lau faaaloalo. O lau puleto lea ua ou seei ai i le nofoa o le tatou itumalo. E ui i le feagai ai ma luitau o le ola e pei ona i ai le fogamalo, ae lagona lava le mafanafana o a outou tatalo. Faafetai, faafetai Safata 1. O se avanoa foi lenei e faafetai atu ai i tama fanau a si ou itumalo Safata 1, o lo o alaala ma papaaao i so o se tafa o le lalolagi. Faafetai i lo outou agalelei, faafetai tatalo, faafetai i la outou tapuaiga. E avea foi lenei taimi e momoli atu ai lau faafetai i nai ou aiga uma, susuga i faafeagaiga ma outou faletua, susuga i toeaiina ma outou faletua, lau Afioga i le Taitaifono o le Ekalesia ma lou faletua, uso ma tuagane pele, faafetai, faafetai tele. Ae faapitoa se tala i tamalii sa matou tauva i le faiga palota. Faapitoaugafa se faafetai i le sa nofoia le nofoa i paeaiga e lua ua mavae atu. Faafetai i lau foi tautua i le itumalo. E ui ua oo i fogalemalo lou toatamai, ae o le a le afaina lea. Ou te maua pea lou loto faamagalo i lau Afioga, e alofa pea mo oe brother. Ona agai lea o se tala i Matagaluega o lo o matou galulue. Matagaluega Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, Pulega Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei, ma le Ofisa o le Fono. E momoli ai lau faafetai i Tamaitai Ofisa Sili ma Ofisa Lagolago aemaise le Matagaluega atoa o lo o latou auaunaga i le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. Galuega mo le faamautinoaina o le nofo sauniuni o Samoa mo faalavelave faafuasei ma faalavelave matuia e le o toe po malae i luitau o lo o feagai pea ma si o tatou atunuu e pei ona faafoeina e le tatou Ofisa Tutotonu mo Faalavelave Faafuasei ma Faalavelave Matuia. O lo o faaauau pea foi galuega mo le faafoeina o galuega faatino a le Malo e faaitiitia ai le pipisi o faamai o le fiva ponaivi o lo o galulue ai le Matagaluega o Soifua Maloloina, Matagaluega o Aoga, Matagaluega o Tina ma Tamaitai, Nuu ma Agafesootai, Faalapotopotoga o Koluse Mumu ma le tele o Matagaluega, Faalapotopotoga a le Malo ma Vaega Tumaoti. O lo o faaauau pea ona faafoeina polokalame o le uunaia o le tumama lautele ma le faatamaia o nofoaga o lo o faafaileleina ai le namu ma ua matauina le faaitiitia o numera ua aafia i le fiva ponaivi. Mo le puipuia ma le faasaoina o punaoa faalenatura e aofia ai le faalauteleina o vaomatua ma nofoaga faasao, puipuia o punaoa tau suavai, faasaoina o le ola faalenatura i eleele ma le sami, faapea le atinaeina o eleele ma gataifale. O lo o faaauau pea galuega faatino a le Matagaluega. O se tasi o galuega sa galulue soosootauau ai Matagaluega o le Matagaluega o Galuega Tetele a le Malo tauala atu i le Komiti Faafoe mo Ogasami ua afaina ai suauu ma vailaau oona, o le faatautaia lea o suesuega o aafiaga i le siosiomaga ina ua tulai mai le faalavelave lea na paulia ai ma goto ai le vaatau a Niu Sila i gataifale o Tafitoala i le aso 6 Oketopa 2024. Ua maea ona faatino suesuega faale-siosiomaga a le Malo ma o lo o talia le faamaeaina o nisi o suesuega tutoatasi mai le Malo o Niu Sila ona faamautu lea o faamaumauga autu o aafiaga mai lea faalavelave. O lo o fuafua e faatino i le Tala Faatatau o Tupe i le tausaga nei fesoasoani e amata ai polokalame mo le toe faaleleia o le siosiomaga faapea le tali atu i aafiaga mai lenei faalavelave. O lo o faaauau pea ona ave faamuamua a le Malo i le faafoeina lelei o otaota ma lapisi se i tulou. O lo o i ai fuafuaga mo le faaleleia o lenei auaunaga taua a le Malo e aofia ai mataituina lelei o le aoina o le lapisi, faafoeina o nofoaga o lo o lafoia ai le lapisi i Tafaigata ma Vaiaata, aemaise le mataituina lelei o vailaau oona e ono lamatia ai saogalemu o suavai mo le fofoga taumafa o le atunuu. O lo o faagasolo faamaeaina ma ua faalauiloa aloaia fuafuaga lona tolu a Samoa mo le tuuitiitia o kasa kaponi i le ea. I le masina nei o Oketopa a o le i faatautaia le fonotaga lona 30 mo suiga o le tau i Brazil ia Novema o le tausaga nei. O lo o faagasolo foi i le taimi nei feutagaiga a atumotu laiti o le Pasefika ma Ausetalia i lana tauofoga mo le usuia o le fonotaga lona 31 i suiga o le tau i Ausetalia po o le itulagi o le Pasefika i le tausaga 2006. Afai ae faamanuiaina le tauofoga a Ausetalia, o le a avea lea ma avanoa lelei e faalauiloa ai aafiaga ogaoga o le tau o lo o aafia tele ai atumotu laiti o le Pasefika e pei o Samoa. O nisi o latou na, nisi o sui usufono mamalu ma itumalo sa fesiligia tulaga i lea Matagaluega, talitonu e toa-14 i latou sui usufono mamalu sa fesiligia e uiga i taligalu. Ua faamauina le talosaga ma o le fesootai le Matagaluega ma le Komiti galulue e aofia ai Matagaluega tetele Galuega, Felauaiga ma Atinae Tetele ma Pulega o Felauaiga i le Laueleele i se asiasiga e faamautu ai le talosaga a le itumalo i le taimi nei o lo o taoto se talosaga tauala mai i le Pulega o Tagata Tafafao mai Fafo mo se fesoasoani i se tasi o nofoaga turisi ua maea asia ma tuu i totonu o fuafuaga a le Matagaluega. O i latou uma o itumalo sa fesiligia lea vaega, ia o le a agai atu i ai le fesoasoani ae taatia maia outou manaoga. E pei ona fesiligia e le sui usufono mo Falealupo tulaga i le eletise ma malosiaga faafouina. Faafetai o lea ua faamauina le talosaga. O lo o tilotilo le Matagaluega i poloketi fesoasoani mai paaga mo le faatinoina o lenei fesoasoani. O le taimi nei o le Malo o Niu Sila e ala mai i faiga paaga ma le Malo o Samoa e tali atu i aafiaga mai suiga o le tau o lo o faatini ai nisi o polokalame ma malosiaga faafouina. E $3.5 miliona tala ua faaagaaga mo le uunaia o le fausiaina o le eletise po o malosiaga faafouina e aofia ai le la, ma e moomia nisi poloketi e siitia ai le numera o aiga auai. O le sui usufono mo Faasaleleaga na talosaga pe mafai ona se lape pe mafai ona fai ni pa e siomia ai le loka o le faalapisi i Salelologa aemaise lava i le po. Faafetai tele mo lea talosaga ua faamauina e le Matagaluega mo se feutagaiga ma le itumalo e tusa ma le talosaga ma le fesoasoani talafeagai. Talosaga a le sui usufono mo Siumu, ua faamauina le talosaga. O lo o galulue soosootauau le Matagaluega o lo o Taitaifono i le Komiti Faafoe i se taimi ona fetuunai lea i le taimi talafeagai e soalaupule ai le mataupu o lo o finagalo i ai le itumalo. Talosaga a le Afioga i le sui usufono mo Safata i le $10 miliona mai Niu Sila. Ua faamauina le finagalo o le sui usufono e uiga i le $10 miliona. Ua maea faatino feiloaiga a le Malo e tauala atu i le Komiti Faafoe o lo o Taitaifono ai le Matagaluega o Galuega, Felauaiga ma Atinae o le Malo. O se taimi ona tali lea o le Afioga i le Minisita i le aotelega o galuega o lo o nafa ai ma le Malo aemaise o le faatulagaina o le $10 miliona. Tala mo tamaoaiga aafia ai ae le aofia ai vaega o tupe o lo o fuafua mo le galuega tele o le faaleleia o le siosiomaga ma le gataifale o le itumalo na aafia ma isi polokalame fesoasoani. O lo o talia se lipoti mulimuli mai, o lo o talia se lipoti mulimuli mai le Malo o Niu Sila ona faamautu ai lea o le tau faatatau atoa e fuafua ai fetuunaiga. Ua faamauina le finagalo i le aveeseina mai o le vaa. O lo o fuafua le Komiti Faafoe e feiloai ma sui tofia mai itumalo e faatino ma soalaupule finagalo o itumalo i le tulaga o le vaa. O le lipoti foi a le Malo o Niu Sila o lo o talia, o lo o talia, o le a manino ai foi le tau faatatau pe a taatia le vaa i le mea o lo o goto ai po o le aveese. Afai ae taatia le vaa i lona tulaga o lo o i ai, o le a faamautuina i lea lipoti galuega moomia ona faatino ma le tauaofai e faatino ai ina ia mautinoa ai le saogalemu o le vaa pe a taoto ai pea i le gataifale o Tafitoala. Talosaga a le sui usufono o Palauli 3. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie afenoa le finagalo o le Minisita o lo o i ai le faauilavea mai Safata 2. Ia se i tulai mai lau Afioga i le sui usufono. Atonu e le malaese lena itu o le malae lau Afioga i le Minisita. O se mea e fia faasao po o se mea e fia faamalamalama lau Afioga i le saunoaga a le Minisita? O le mea e fia faasao, o le mea foi e fia faamalamalama. Lelei, saunoa ia. Lau Afioga i le Tamaitai Minisita, e leai se manatu e faalavelave i le tanoa faalele. Ua faalogologo lava ma le totoa, malo foi talatala. O lau faia le upu foi lele, ae ou te muamua ona ou faafetai i le Komiti Faafoe o e na galulue i lenei lavasiga e pei ona faafeagai ma le itumalo. Aua o lenei vaa, o lo o taoto tonu lava i le tuaoi o Tafitoala ma Fausaga gataifale o le itumalo o Safata. I le mea e tau tafatafa o le mea e tau o le ava i Gavagava. O saunoaga faalele i lenei itula o le aso, ia ua taliga lava e fialogo. O le a le faia foi sou manatu, ae o le a ou tiu ia faamatalaoa, tiu mafifi, ou te momoli i le itumalo. Faafetai mo le saunoaga. Manuia le fono. Ia, faafetai Safata 2 i lou fesoasoani mai foi i le sui usufono mo Safata 1 vaeatu le Afioga i le Minisita. Tulai mai lau Afioga i le... Ia, se i onosai mai lau Afioga i le Minisita se i tulai mai le Sui Palemia o lo o tulai mai. Faafetai. Atonu e na o le fesoasoani lava i le Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, ona o le isi lea vaega lau Afioga sa tapena ai le faamoemoe o le Malo i le agai mai i ana tali i lenei vaiaso. Lau Afioga o lo o iloilo pei ona saunoa le Afioga i le Minisita, o lo o toe faatali nisi o Lipoti ina ia toe iloilo ai le fuafuaga talafeagai mo le vaa i le agai i le lumanai. Ona e pei ona saunoa le Afioga i le Minisita, ia o le tulaga lena sa taatia mai ai, o le tilotilo mai itu uma pe a taatia ai le vaa. Ae o lo o silasila, o lea foi e saunoa le Afioga i le sui usufono mamalu e silasila i le option o le aveese o le vaa. O le popolega lau Afioga, ina ne i pei ona saunoa le Afioga i le sui usufono mamalu, ina ne i tapena ese le finagalo o le itumalo ae le i maea tapenaga a le Malo. Ina ne i taitaiseseina le itumalo i ni tapenaga ona o le saunoaga. A o lenei lava taeao, e pei lava ona ou fai atu, sa tapena i ai le Kapeneta i le la vaiaso ua tea, ona o finagalo o le Maota. E taua finagalo o le Maota. E pei lava ona faafofoga lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le faataua e lenei faigamalo i manatu uma ma saunoaga a itumalo. E faapena lau Afioga, ina ne i fevaevaea'i finagalo o le itumalo ae le i maea tapenaga a le Malo. Ma le agaga faaaloalo. Ia, masalo o lea ua maua mai le finagalo o le sui usufono o Safata, ia o lea lava e fai fetuunaiga i se auala lelei ma le saogalemu e faatino ai le vaega lea. A o lea ua e faafofoga mai o lea e lilifa le Malo e lilifa i lou finagalo. E i ai se isi vaega o e finagalo i ai lau? E momoli le faafetai tele i le saunoaga i lau susuga i lau Afioga i le Sui Palemia. E malie lava le faalogo o lenei foi itumalo, talu lava ona tupu lenei faalavelave, pe tusa o le faavalu ona fono le Komiti a le itumalo e feutagai i nei mataupu. O le mea lea e faafetai ai, leai e le o i ai se agaga e sosofa fuafuaga a le Matagaluega pe matou te aiaina. Pau o le mea, matou talatalanoa ma tilotilo i option ia e te saunoa i ai, aua se lelei o le Malo, aua foi se lelei o le itumalo lau Afioga i le Sui Palemia. Faafetai. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le, ia, lau Afioga i le Sui Palemia pe e te toe fia faaopoopo i le saunoaga. O le mea laitiiti lava, e momoli atu le agaga faafetai i le tofa Tama o le Fale aua le feagai ai ma le Aiga Sa Tunumafono. Matou te matua atu i ina, a o le galuega tatou te galulue faatasi ai i le amataga fou, ioe, i le amataga fou ina ia manuia si o tatou atunuu. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai. Masalo o lea ua nofofale ia Satuiamaa le paia foi o le itumalo o le Aiga Malosi, ia aemaise lau Afioga i le Tama o le itumalo, ia lea ua tali malamalama le Malo e tatou te faia lava fuafuaga ma faataotooto ia ona o le manuia ma le saogalemu o le siosiomaga. Ae malo faafetai, o le a tuu atu le avanoa e faaauau mai le saunoaga a lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai i le Afioga i le sui usufono mo Safata 2 mo lou finagalo malamalama. Ona oo mai lea i le talosaga a le sui usufono mo Faleata 1, talosagaina le iloilo ma le totoa pe talafeagai le carbon credit ma e moomia ona tagai i le Tulafono e limataitaiina ai i lona faatautaia pe faatino. Faafetai mo le finagalo ma e taua tele. O lo o faatino suesuega a le Matagaluega e ala i faataitaiga o lo o faatino i lalo o ni poloketi ua maea foi ona tuuina i le Ofisa o le Loia Sili le Tulafono Tau Faaofi mo le tali atu i le suiga o le tau, ina ia i ai se faavaa tau Tulafono e limataitaiina ai le faatautaiga o kasa kaponi faasaoina. O le sui usufono mo Palauli 3, talosaga i se fofo mo le pa i Vailoa lea e tafia ai eleele ma nofoaga maualuluga. Ua faamauina le talosaga mo le iloiloga a le Matagaluega mo se fesoasoani talafeagai e feutagai ai ma le itumalo aemaise poloketi e ono mafai ona maua ai le fesoasoani. Le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga, ua fesiligia le gataifale i Lalomanu ua faaleaga i amu e moomia le faaleleia pe maua ni amu fou. Tele aafiaga o le gataifale mai limu pe i ai se fofo o lea vaega. O lo o faaauau pea i le taimi nei le galulue faatasi o le Malo e ala i le Matagaluega ma le itumalo o Aleipata i le latou faasao o le gataifale. Ua maea foi ona faataoto se tusi taiala e limataitaiina ai galuega o le faasao aemaise o atinae moomia. Manatu o se tasi lea atinae o le a faasolo i ai galuega a le Matagaluega. O le iloiloga ma le toe totoina o le amu aemaise foi o le auala e foia ai limu e pei ona aumai ai le atugaluga. O le a galulue foi le MNRE ma le Vaega o Faigafaiva o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva e pei ona masani ai i ala ia matou matafaioi faasoa ma polokalame faipaaga. Ia manatu o nisi na o vaega sa fesiligia mai i le Matagaluega Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. Ia, malie afenoa le finagalo o le Afioga i le Minisita o lo o tulai mai le faauilavea a Faleata Faafetai. 3. Si vaega lea e fia faamalamalama lau Afioga. Faafetai i le Afioga i le Tamaitai Minisita i le tali malamalama. Ae sa faamamafa lau faamatalaga i se mataupu, e le o se mataupu fou ua ou laga faafia i le Palemene lenei. Faafitauli lea e i totonu o le atunuu i le taimi lenei, ua le iloa po o fea a ave ai tini taavale ia ua faulalai solo se i tulou. Lea sa avatu ai le fautuaga e aumai se masini tele foi lele e maua i fafo e Matagaluega e lau masini taavale ia e oomi ai ma toe ave i fafo. Sa i ai nisi sa faia le auaunaga lea muamua, ae ua le toe faia foi. E tagai ai i le vaega lea o se mea e tatau ona ave i ai le faamuamua. O le isi vaega, o lea ua taatia mai le Tala Tupe a outou le tupe e $500,000 e fuafua e maua mai le levy lea i luga o le waste, waste levy. O lona uiga, o lena ua i ai se faiga faavae po o se fuafuaga a outou e fua i le tupe lea ua aumai, pe faapefea ona ao, aua o lea na fesili manino lava, pe faapefea ona outou faia lea tax, ae le o se mea foi o le a ono atili ai ona tele le lapisi lea vaega. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. Faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, o lo o tulai mai foi le isi faauilavea, ia le sui usufono mo Faleata 1. Se i tulai mai e saunoa, se mea e fia faasao po o le fia Lau Afioga i le faamalamalama agai i le Fofoga saunoaga. Fetalai ona sa aafia i lau lauga faalauaitele. Ia, saunoa. Lau Afioga i le Minisita o le MNRE, e fesootai lelei ma le tulaga lea o le Pulega o le Suavai, ona o lisi ia a le atunuu lea e faatino i le lisi lea a le MNRE, e foliga mai foi lele e i ai lisi lea e lisi i tagata la e nonofo i fanua, la e nonofo i fanua ae le o matua sailia lelei mai le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa po o ai le pule tonu o le fanua. Aua o lea ua i ai feteenaiga faapena o le aumai o lisi ua faaaoga e tagata la e nonofo i le fanua, ae ese le tagata e pule i fanua. O lona lua o le mea ou te fia fesili ai, lea sa ou fia manaomia ai se fesoasoani, pe i ai se malosiaga o i le Matagaluega latou te extend ina ai lisi. E i ai lisi ua expire ae sue atu ua extend e le Matagaluega e aunoa ma le logoina o le tagata e pulea fanua. Ou te fia manino pe i ai se vaega o le Tulafono o i ai se malosiaga i le Matagaluega latou te faaopoopoina ai lisi e aunoa ma le silafia e le tagata e onaina fanua. Ia o lau tau fesoasoani atu lea i lau Afioga ina ia mafai ona maua ai se malamalamaaga faamolemole. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Ia, o lo o i ai foi le isi faauilavea. Se i tulai mai le sui usufono mo Palauli 3. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ua ou tulai atu ma le faaaloalo ona o lea ua see ese le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai Minisita mai le vaa lea i le Atu Safata. Ae sa ou tautalagia i lau lauga ia le saogalemu o taumafa ia o lo o i ai i le gataifale o itumalo nei i le food safety. I le tulaga foi lele lau Afioga, ona o le e le o taatia mai i le taimi lenei po o le a tonu le impact o le contamination o mea ia. Na pau mea ia sa o lea ou te malamalama ai sa logo faalauaitele ai le atunuu, ua uma ona faamamaina le suauu mai le gataifale. Ae o lou foi talitonuga, o vaa nei, aua o le vaa suesue faavaega foi ia a le Army a Niu Sila, e i ai lava le popolega foi lele po o latou feaveaia nisi vaega foi ia e ogaoga e lamatia ai le soifua o tagata, e tai pei o mea ia o radioactive materials. O mea nei, e au i le tai 30 tai 40 tausaga faatoa mafai ona aveese mai i tino o tagata soifua, se i tulou. E le o se mea foi lele e fai nei ona fai mai lea ua leai se mea ona uma ai lea. E pei o le popolega lea sa avatu ai se manatu, ia ona o lea foi sa iloiloina e le Komiti o Tupe Maua ma Tupe Totogi, ae tali mai le vaega suesue lea a le SROS, o latou foi lea o lo o i ai le latou auaunaga i totonu o le polokalame lea. O le mea la sa tau avatu ai foi se isi manatu, afai o suesue e Niu Sila tulaga ia o le safety o le saogalemu o taumafa ia i le gataifale lea, e tatau foi ona suesue e tatou. E tatau ona i ai se second opinion i le mea lenei, ae le o le tatou faamoemoe ia Niu Sila. A faapea e le o lava le capacity a le tatou SROS, e tatau ona tatou, e tatau i le Malo ona invest i se technology e mafai ai ona tatou o ina ia faatino suesuega nei e tali mai ai i le atunuu. Aua e tatou te le o silafia i le taimi lenei pe na o Safata la e i ai le mea po o le mea la ua taape atu i isi gataifale o le atunuu. Ae pei o nai vaega na sa avatu ai se tuualalo i le Matagaluega, ona o lea e i ai le tatou vaega lea o le SROS, a oo foi i i, pei se investment le mea lenei, leaga e le tele ni fale suesue faapea i le Pasefika. Ae a toe tupu mai se isi mea faapenei i se isi atunuu o le Pasefika, a lea ua i ai le tomai i le tatou fale suesue nei e mafai ona tali atu ai. Pei o le vaega lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai mo le avanoa. Ia, o lea ua faafofoga mai lau Afioga i le Minisita i faauilavea ia e tolu. Ia, tuu atu pea le avanoa i lau Afioga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o lo o i ai foi le faauilavea a Satupaitea. Ia, se i tulai mai le. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga lea ua matau atu ua see ese le Afioga i le Minisita ma taligalu. Ia, ae sa laga i le lauga a lenei itumalo le taligalu o le matou nuu ma le itumalo. Sa i ai le faamoemoe e uma ou savalivali mai talatalanoa ma le Afioga i le Minisita, ia ae peitai o lea ua matau atu o lea ua tali isi taligalu. Po o le a sona finagalo po o le mea la ua i le numera 1 le taligalu a lenei itumalo fua i le le saunoa i ai. Ia pei o se tala lea ma le agaga faaaloalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malo faafetai le faatamalii, o le auala vave lava lena o lou afio i ai i le Minisita. Ae ui o lea, ia o lea ua faaali leaga o lea na e saunoa i totonu o le Maota lenei. Lafo atu i lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, si tamai mataupu lava lea lau Afioga. Ia, o lea e maua atu i i le vaega o faamaumauga, ia e te le i saunoa i ai i le Matagaluega lea o le Siosiomaga ma le Punaoa Faalenatura. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e fesootai lava le Matagaluega lea ma talosaga i fanua po o le aoga a Vaiusu, ae le afaina. Lau Afioga i le Minisita, o le a ou tapuaia ou faiva, o le a taatia se i uma ou faafitauli ona ou oo atu lea ta talanoa. Masalo o le auala vave lea, a ia manuia lava au fuafuaga, manuia foi lau faatofalaiga o i ai i tai i le Faamasinoga. Ma le ava lava faafetai. Ia, faamalo faafetai i le sui usufono mo Faleata 2. Se i tulai mai lau Afioga i le Sui Palemia. Leai, e na o fesoasoani atu pei lava ona faalalanu atu i le la vaiaso ua tea, o lea faatoa 5 vaiaso o le faigamalo. Ia, o le tatalo lena. Ia a o lea foi ua lafo mai saunoaga faaitu. Ia, e tatalo atu ai, tausi mamalu, ua uma na futia ua alu sa tatou fetuiai ai, o lea e saili i le Atua le faamoemoe ma le taumafaiga, Afioga i le Minisita. Matou faamalie atu ai i lau Afioga i le sui usufono o Faleata 3. Ae lau Afioga e fia pai lava i le tulaga o le investigation ma le tulaga o tau radioactive elements i totonu o le vaa. Ua faamauina lau Afioga le tulaga o i ai, a o le taimi nei o lo o talia pea le tulaga o suesuega o lo o talia lipoti ia ma silasila ai i le vaega lea. Ae pei lava ona saunoa i le investment taua, ia, e sao e taua. A ia silasila foi, e le taugofie le faatinoga o nei suesuega, a o activities foi ia e aafia ai tulaga ia, ia, e le tupu soo. O lea ua faamauina o le agai i luma aemaise le tomai, o le tomai ma equipments talafeagai pe a tutupu tulaga faapea nei ma le lumanai. O le agaga lena e soso atu ai ma le agaga faaaloalo. E oo lava i taligalu pei ona saunoa le Afioga i le Minisita e tali atu ai, ia o lo o taoto i le va o lenei Matagaluega ma le Matagaluega o le Siosiomaga i le silasila totoa, leaga e i ai mea na tutupu i le tuanai, e faatino taligalu, ia e le i sau lava le tai o'oo'o foi lea, ia ma toe tafia ai. O lona uiga, ia, o se aseta e le o mautu pe a tapena e aunoa ma se tulaga foi lea tulaga talafeagai i tomai faapitoa. E pei o le agaga lea, ia o nisi ia vaega o lo o silasila i ai le Malo i faiga faavae e faataoto lelei ai nei faatinoga mo nei ma le lumanai. Na ona faapena atu, e fesoasoani atu i Tali a le Malo e pei ona saunoa ai le Afioga i le Minisita. Ma le agaga faaaloalo lau Afioga. Malo faafetai fesoasoani mai lau Afioga i le Sui Palemia. Ia o lea ua faafofoga mai sui usufono sa faauilavea i le saunoaga a le Minisita, ia aemaise lava le tulaga lea ia outou na tagofia le vaa lea sa faaletonu i gataifale o Safata. O lea foi ua outou faafofoga i ai, e le faigofie le suesuega, o lea foi e taumafai le pitolaau latou a le Malo e tusa ai foi ina ia mautinoa saogalemu uma le gataifale e le gata o Safata, ae le iloa po o alu le au ma ave nisi faafitauli ma nisi vailaau ona i o i gatai o Aiga i le Tai. Se lea la ua outou faafofoga mai i ai, ia o lea o le a faamautu uma e le Malo tuutuuga ma vaega uma na. Ia o vaega foi e uiga i taligalu, lea ua outou faafofoga i ai i le tali mai a le Malo. E i ai lava foi faiga faavae ia mautu ina ia le gata e fai, a ia fai ma le mautinoa e tele le taimi e mautu ai lea faamoemoe. So e le o se galuega faafaigofie lea. Ui o lea, ia faaiu mai le saunoaga a lau Afioga i le Tamaitai Minisita i nisi mea ua oo i ai le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia manatu o lena ua manino nisi o vaega pei ona saunoa i ai le Afioga i le Sui Palemia. A tulaga pei ona saunoa mai i ai le sui usufono mamalu o Faleata e uiga i waste tax, ua faamauina ma le agaga faafetai lou finagalo e talosaga mo se iloiloga lea vaega, ia o le a taatia mai. Ia o lea o le a galulue pea i ai le Matagaluega, ia ona toe faailoa mai lea i se isi taimi. Ma le agaga faaaloalo. Ia, pei foi ona saunoa le sui usufono mamalu o Faleata 1, ia, e talitonu o le vaega tonu lea e te saunoa i ai, ia se i oo atu i le Minisita e fitoitonu i ai lisi o fanua, ia ona faamanino atu lea o lea mataupu. E talitonu o e na saunoa i taligalu, ia o lena ua saunoa atu le Afioga i le Sui Palemia i lea vaega. Ona oo lea o se tala i le Pulega o Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei. Ia pei ona saunoa foi nisi o sui usufono ma fesiligia ai le auaunaga a lea Matagaluega pei ona fesiligia e le sui usufono o Siumu, ia fai se Ofisa o Leoleo i Siumu ma le Ofisa o Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei. O lo o faagasolo faatalanoaga a le Pulega ma sui o itumalo taitasi mo fanua talafeagai e faatu ai Ofisa o le Pulega Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei. O le taimi nei ua i ai itumalo ua maea ona faatalanoaina ma ua fuafua e faatu ai Ofisa o le Pulega Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei o Upolu, o Aana, Safata, Falealili, Aleipata ma Anoamaa. Itumalo i Siumu e tu i totonu i le va o Safata ma Falealili. E manatu e faigofie ona tali atu e le Ofisa ma le Pulega i so o se valaau mo se fesoasoani i so o se faalavelave e tupu faafuasei, faalavelave faalenatura. Ua faamauina le talosaga ma o le a silasila i ai le Komiti Faatonu ma le Pulega e aumai ai se fautuaga talafeagai. O Savaii, o Salelologa, Fagamalo ma Sagone. Ua ave le faamuamua i itumalo o lo o tetele ai atinae a le Malo ma pisinisi o lo o faatautaia ai, aemaise foi o le tau o fai o le mamalu o le atunuu o lo o papaaao e pei o itumalo o Aana, Malaevaalele, le Uafu, itumalo o Falealili, e i ai faletalimalo ma le itumalo o Aleipata. O nisi o fesili pei ona afea lenei Matagaluega o auauna taavale ave ma'i, Pulega o Tinei Mu ma Faalavelave Tutupu Faafuasei ua nafa ma lea auaunaga mo faalavelave faafuasei, ona vili lea o le numera 911 ona tali atu lea o le Pulega ma agai atu le taavale i maota ma laoa o le atunuu. Sui usufono o Aleipata Itupa i Luga, ia pei ona fesiligia foi taavale tinei mu ma faalavelave tutupu faafuasei, ia o le tulaga lena lea ua i ai. E aofia ai foi Itupa i Lalo, e aofia i le auaunaga a le ofisa lea, faatalanoa ma fuafua mo Aleipata. Peitai ua toe faatuai ona o le fanua sa asia e le Komiti Faatonu ma le Pulega ma malilie i ai o lo o i ai faalavelave a nisi o afioaga. O lo o talia pea e le Pulega le toe logo mai e le afioaga ma le sui usufono le tulaga i le fanua ona faaauau lea o lea galuega. Ia, pei o le tali atu lea i lea vaega. Ia, pei ua maea atu nisi o vaega pei ona fesiligia, ae talitonu lava le mafaufau, ia, o a uma finagalo pei ona faaalia, ia taatia mai o le a faasolo pea i ai fuafuaga. Ia, maua atu o lo o i ai le faauilavea. Se i tulai mai lava le faauilavea faamolemole. Samatau ma Falelatai, saunoa. Na o se faamanatu lava i le Se Minisita, mea o leaga fia o lea sa ou faamalamalama pe. taua ia, e lua nai mataupu. O le tanuina foi o gataifale o aiga lea sa faaali ai se manatu o lenei itumalo, e faapena foi mo ona taligalu. Na ona faamau ifo lava i lana lisi ae leai se mea e tau tali mai ai. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai. Manatu o le a ou faamauina e le Afioga i le Minisita lou finagalo sa faaalia i le vaega lea. Ia, malo faafetai. Ia, saunoa mai lau Afioga i le Minisita. Maua atu foi e le o toe mamao ia nisi o vaega na laga finagalo o le Maota. Faafetai i lau Afioga i le sui usufono mamalu o Samatau ma Falelatai. O lea ua faamauina lou finagalo. Ia, o lena foi ua faafofoga foi i le tulaga i taligalu e tusa e 14 itumalo lea na talosaga mai ai. Ia o le a faamauina, ia galulue faatasi ma le Matagaluega o Galuega Tetele. Ia, ona toe lava o le Matagaluega o toe lava o i inei i le Fono, le Ofisa o le Fono. Ia, e talitonu ua silasila foi le tatou Maota, ia o feagai pea le Ofisa o le Fono ma le galuega tele e pei ona i ai le Fale Fono, ia ua faaleleia i itu uma e tatau ona i ai. E talitonu o le taimi nei ua tusa ma le 35% o le galuega ua maea ona fausiaina. Ia, o le faatupeina mai lava lea e Ausetalia. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e manatu ia ua maea ai lea vaega, ae talitonu ae le i nofo i lalo, e muliai se faafetai i le tapuaiga a lou tama faaleagaga, le susuga ia Danny Puna, faafetai i la oulua tatalo ua maua ai pea le mafanafana. Faafetai i le tapuaiga. Faafetai foi i le tatou itumalo le tapuai mai, ia ua manatu o la outou tapuaiga ua sao ai se leo o le auauna. Ia ma le agaga faafetai. Manuia le fono. Ua faamalo atu faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, faamalo tapena, faamalo sauni e talifuaitau mai foi i nisi vaega na laga i finagalo o sui usufono o le Maota. Malo faafetai. Ia, e momoli foi le faafetai, o le mea sili faafetai e ese mai ai i le saunoaga a le Tamaitai Minisita i le Ofisa fou o le Fono Aoao Faitulafono, faafetai e leai lava se isi na laga lenei Ofisa. O lona uiga o lo o faamalieina outou finagalo i le tautua a lenei Ofisa. Malo faafetai. Ia, ua tatou see mai i le Afioga i le Minisita o Matagaluega o le Tiute. Ia, tulai maia e saunoa e tusa o nisi foi finagalo na afea ai le Matagaluega o lo o vaaia e lau Afioga. Manuia le saunoaga. E le mafai le laau lelei ona fua mai o fua leaga. E le mafai foi e le laau leaga ona fua mai o fua lelei. Aua o laau uma e le fua mai o fua lelei, e taia ia ma lafoaiina i le afi. A o lea foi tou te iloa ai latou i o latou fua. E le sao atu le Malo i le lagi i latou uma o e fai mai, le Alii e, le Alii e, na o le na te faia le finagalo o lou Tama o i le lagi. E momoli atu le faamalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, malo i ou faiva alofiaau. Faafetai mo le faatinoina o ou tiute fai aua le tausia o le mamalu o le Fonousu a Samoa. Ia e le tau selu atu po o se selu e faatu i taga. Pau o le agaga faafetai i lenei ituaso, faamalo le faiva, faamalo fai o le faiva. Ia viia le Atua a ia aua ne i ia te i tatou, tumau pea le viiga o lo tatou Matai Sili, aua o Ia e ona le pule, o Ia e ona le mana, o Ia e ou le malosi uma lava. Manatu o le a tafaitau ia le maa na leiula i fatuasega nai Atua, aua paia ma sa le avea o le taeao na liugalua. Manatu foi i lenei ituaso e ta matasila lava le agaiotupu ae popoe ai ma atugalu le taufalemau ina ne i salautouto le faleta ona le tau lea o lau o le faamoemoe. A o le aso, ia aua le malutauee o le paia maualuga o le Palemene, ia aua le afio o lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, le faafofoga tapuai mai a le Afioga i le Palemia, le Susuga i le Laauli a le Malietoa, Leuatea Polataivao Fosi Smith. Matau mai, ia aua lava le aluga o le Fonousu. E le lilo i lalo le agaga faafetai i lau Afioga i le Palemia, aua o lea ua matou sapi ma saa i maa o malie aua ou tofiga. O le amatamataina foi o le taumafaigaina o lenei Vaega Faaupufai, ou te le i alo lava i le ata o le laau, sa e tu matie aua le poupouina. O le ala lea e momoli ai le agaga faafetai, a o le tatalo a lou aiga, aemaise foi matafale uma e 26, ia alofagia e le Atua toe faafoisia lou malosi, se taimi se aso e toe taliu mai, faaauauina ou tiute ma feau ua totofi ai lau Afioga. E faatalofa atu foi i lo oulua sa seelua, lua Afioga i Sui Palemia, le afifio o Minisita aemaise foi o Sui Minisita. Faatalofa ma ofo alofa atu. Liliu i lena itu o le malu, lau Afioga i le Sui Taitai ma le Sui Taitai, ia aemaise o le paia maualuga o sui usufono uma o le Palemene. E le galo foi le faafetai i lenei ituaso aua le afio o lau Afioga i le Failautusi ma le Sui Failautusi, le paia maualuga o le aufaigaluega a le Fono, e le faigofie outou faiva alofiaau. O outou tiute o lo o faatino aua le feagai ai o le fonotaga. Ua le gata lava i galuega ae faapea foi le tapenaina aua le fofoga taumafa o le paia maualuga o le Palemene. Malo faafetai. E faamauina foi le agaga faafetai i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, aemaise foi o Faalapotopotoga Tumaoti e tusa ai o le tautuaina o le Malo. E le itiiti lo outou sao, la outou galuega fai i lea aso ma lea aso aua le tautuaina o le Palemene. E le gata i lea, o le lavaloa o Samoa ina ia manuia si o tatou atunuu. E i ai lo matou talitonuga e le vaea le falaooto i paia maualuga o Samoa, aemaise foi o le afio ma le tapuai mai a Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo. Le afifio foi o le nofo a tolu a Sui o Sui Tofia ma outou faletua. E faatalofa foi i le afio o le Faamasino Sili, o le Peresetene o Faamasinoga ma le Sui Peresetene o Fanua ma Suafa, ae tainane le maualuga o le mamalu o le Ofisa o Faamasinoga i alii ma tamaitai. E talitonu foi i lenei ituaso, ia, e manatua foi le faatalofa atu i le susuga i le Loia Sili ma le Ofisa o Loia. Le paia o Samoa ua potopoto, o paia lava o le Aiga o Nofo, Aiga o Papa, Aiga na Tafaifa, Aiga ma latou Tama, o Tama ma o latou Aiga, tainane le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E le faagaloina foi o tatou uso i le motu i Sasae, aua le Faleagafulu, Sua ma le Vaifanua, Saole ma Saleaaumua, Tootoo o le Faleula ma Tama a le Manuatele. Ia, e le gata i lea o Faatuiolemotu, aemaise o le latou taputapuai mai i le Fonousu a Samoa. O le lagona i lenei ituaso, ia, e fia pai se faamatalaga, ia, ae le mafai ona aluloa. Manatu se i momoli se faafetai ma se faatalofa, ia, aua auauna totofi a le Atua o lo o faafalelemalu ma faafaletuluia i afioaga ma alaalafaga aua le nonoina o ni manu aua Samoa mo a taeao. Momoli le faafetai i la outou galuega o lo o outou nofo tatalo aua le manuia o si o tatou atunuu. Ia, si ou itumalo pele Lefaga ma Faleaseela, ia se taimi ona ou oo atu lea, ae se i faamuamua ia le Lipoti, ia po o se manatu foi o lenei Matagaluega o Tiute, ia faapea foi tuaoi faava-o-Malo, ia aemaise o ava malosi. Se i taumafai atu ia e tusa ai o nisi o sui usufono sa aafia mai i a latou saunoaga. E moni lava e le i faatutu mai i lenei Matagaluega, ia a o lea lava sa agai i le Matagaluega o Leoleo. Ia ae talitonu o lea matou te galulue faatasi i luga o le tulaga o le puipuiga o le tuaoi faava-o-Malo. A o le i faia se faamatalaga, ia e ao lava ona ou faapea atu i le matou Pule Sili lau Afioga Fonoti, ia ma le paia maualuga o le tatou Matagaluega. Tapuai maia se i fai se tatou tala, ia e faamanino ai foi vaega uma e tusa ai o le tatou Matagaluega. Mo le silafia e le Palemene ma le faafofogaaga a le atunuu, o nisi nei o mataupu na laga e sui usufono mamalu i a latou saunoaga, atoa ai ma nisi o mataupu e manatu lenei Matagaluega e ao pea ona faailoa mo le silafia. Muamua, o le luitau ua tatou feagai ai e ala i le faatuputupulaia o fualaau ma laau faasaina i lo tatou atunuu. Lua o vaega, tupe maua mo le tausaga faaletupe 2024/2025. Tolu, o nisi o mataupu e ao ona faailoa mo le silafia e le Palemene atoa ai ma le atunuu. O le tali lenei a le Matagaluega e tusa ai ma mataupu na laga e sui usufono mamalu o le Palemene. Muamua, galuega a le Matagaluega i le faafitauli o fualaau faasaina ma le tau o oloa mai atunuu mamao. Ua tele sui usufono o le Maota lenei ua faaleo o latou atugaluga i le aafiaga o fualaau faasaina. Ou te ioe atu i le popolega o sui usufono mamalu o le Maota lenei i faafitauli ua tutupu mai, ona o le tasi lea manulauti a lenei Matagaluega, o le puipuiga lea o le tuaoi faava-o-Malo, border security. Ioe, e le o toe po malae i le faatuputupulaia pea o lenei faafitauli, aemaise lava i fualaau faasaina i le ituaiga lea ua faaigoaina o le aisa. E tele masaloga e faapea o lo o sao mai lo tatou tuaoi faava-o-Malo le aisa, ma e le o alo foi le Matagaluega i le ata o le laau. E i ai foi nisi o masaloga e faapea o lo o kukaina i totonu o Samoa. Peitai, e talitonu e manino lava lenei mataupu mai le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, o i latou ia o lo o nafa ma le saogalemu o si o tatou atunuu i lona lotoifale. E le o toe po foi se silafia i le utiuti o le aufaigaluega, aemaise ai meafaigaluega moomia a lenei Matagaluega pe a fua i le aofaiga o vaa lauoloa, o vaa turisi, o vaalele, faapea foi tagata femalagaai i le taimi lenei. E ui lava i le toagaogao o le aufaigaluega ma le le lava o meafaigaluega, e le o tuua ai le taumafaiga a lenei Matagaluega ina ia faaitiitia ma foia lenei faafitauli. E faataua le galulue felagolagomai ma nisi o Matagaluega ma Ofisa o le Malo ina ia faasoa faamatalaga atoa ai ma meafaigaluega, ia mafai ai ona mapo le puipuiga o tatou tuaoi. E faaopoopo ai foi le faafetai e pei ona saunoa nisi o sui usufono mamalu i le Komesina ma le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le Ola Toefuataina mo le polokalame taua e uunaia ai le leai atu i fualaau faasaina. E le o malolo foi le saili fesoasoani i a tatou polokalame e le gata i talosaga mo mea nei mo meafaigaluega, ae o avanoa foi mo aoaoga mo le aufaigaluega. Ua maea foi ona faatalatalanoaina le aumaia lea o nisi taifau sosogi faaopoopo ma masini faata e tali atu ai i le puipuiga lea. E i ai nisi o faafitauli sa feagai ai ma le Matagaluega, o nisi o fualaau faasaina na auala mai i totonu o si o tatou atunuu e le i pick up ina e taifau sosogi, ae ua aumai fagu ae tuu i totonu o le mustard foi lele lea e fai ai le mea o le hamburger, tausamasama, o le vaega lena na mafua ai ona le maua. Peitai, e momoli le faafetai i le Matagaluega ma le aufaigaluega sa latou maua lava le vaega lea, o lea foi ua uma ona faaoo i le Ofisa o Leoleo. Lua, tupe maua mo le tausaga faaletupe 2024/2025. E le mafai ona le oo se tautalaga i le tasi lenei o manulauti taua a lenei Matagaluega, o le aoina lea o tupe maua a le Malo e ala lea i tiute, lafoga ma le tau o auaunaga. O le aofaiga o tupe maua sa faatulagaina mai e aoina e le Matagaluega o Tiute i le tausaga faaletupe 2024/2025 e tusa ma le $460.7 miliona. Ma i le maea ai o le tausaga faaletupe lea i le faaiuga o Iuni 2025, na mafai ona aoina se aofaiga e $500 miliona. O se tupe faasili tele na mafai ona ausia, ma o se galuega e ao pea ona patipatia ai le foai ma le alofa o le Atua. Ua tapena foi i ai le Matagaluega i lona faatinoga ma lo matou faamoemoe maualuga i le fesoasoani mai o le Atua, atoa ai ma le lagolagosua a le mamalu o le atunuu, le Malo ma ana paaga totino e faatino lenei galuega i le tupe ua faatulagaina mai mo lenei Tala Faatatau o le Tupe ua talanoaina. O nisi o mataupu e ao ona faailoa e pei ona taua i se vaega o lenei tautalaga, o lo o faaauau pea le feutagaiga ma le polokalame mo taifau sosogi a le Pasefika o le PTTP mo ni taifau. PTTP o le faaumiga Pacific Detector Dogs Program. O nei taifau sosogi faaopoopo mo galuega aemaise lava o le taumafaiga o le Matagaluega ia aua lava ne i sao mai ni faiga faaletonu i totonu o si o tatou atunuu. Faamautuina le aufaigaluega ma meafaigaluega moomia, atoa ai ma le taatiaga o lenei Matagaluega e avea ma Matagaluega o Tiute. Ua maea foi ona tuuina atu i le Komiti nisi o vaega o lo o manaomia ma taua tele mo galuega a lenei Matagaluega. E talitonu foi O lena ua taatia i le Lipoti a le Komiti nisi o fautuaga mo lenei lava Matagaluega. O lo o faaauau pea le faaaogaina o le tatou masini faata mo pusa oloa i le uafu faava-o-Malo i Matautu, ma e faailoa atu le tele o le aoga o lenei masini e mataitu ai o tatou tuaoi faava-o-Malo. Faaauau pea sailiga i le tau o oloa o lo o faaulufale mai i le atunuu ina ia mautinoa le laugatasia ai o pisinisi uma ma ia talafeagai fefaatauaiga i totonu o le atunuu. E manatu o se avanoa lelei lenei e faaleo ai le faafetai tele i pisinisi, Matagaluega ma Ofisa o le Malo faapea le mamalu o le atunuu o lo o autovaa mai i lenei Matagaluega. Faafetai tele i le lagolagosua ma le tuuina mai o lo outou tauau e fesoasoani mai i le Matagaluega i le faatinoga o lana pitolaau. Le paia e o le Palemene i lenei ituaso, ia, mafai o faaluafesasi se finagalo i tulaga e pei ona fesiligia ai tulaga i le tuaoi faava-o-Malo aemaise foi o le puipuiga. E le gata i lea o tatou oloa ma le malutia o si o tatou atunuu, o lea ua manatu o lea ua manino la outou faafofoga. Ia alofagia e le Atua ia maua pea le soifua manuia o lenei Matagaluega i le Afioga i le Tamaitai Ofisa Sili, ia faapea Lau foi Afioga le Matagaluega o Tiute. Ia malie lau Afioga i le Minisita, e lelei foi le mafai ona fai sau malologa. O lo o tulai mai le faauilavea Faletolu. Lagona lava le agaga fiafia i le folasaga a le Afioga i le Minisita, malo faafetai. Tamusu e faalavelave. Ou te fiafia lava i le Minisita o amata i le saunoaga e lagolago ma talia faafitauli fai faatasi a tatou o feagai ma le atunuu i fualaau faasaina. Malo lava faafetai. O lea na e saunoa e taumafai e toe aumai ni tatou taifau totogi. Ia manatua foi le ta fesili talu ai, ae fai mai le Ofisa o le Tupe na o le 2, oi le Ofisa na o le 2 tatou taifau. Ona fai atu lea, ae fia taifau a Tutuila? Fai mai e 10. Ola. A o le mea la lea ou te vaai atu ai i le Tala o le Tupe a lau Afioga i le vaega tonu lava lea, K9, e tutusa lava le Tala o le Tupe talu ai ma le Tala o le Tupe lea ua toe aumai nei. O lona uiga, e moomia tele le toe faaopoopo o le Tala o le Tupe pe afai e tatau ma alafeagai ma aumai le ni tatou taifau ua matua moomia. O le isi vaega lau Afioga, aua o le mea lea ua leva ona fai le tatou Liquor Board, a ua tatau nei ona faatu se Drug Control Board i lalo o le tou Matagaluega. E matua taua tele mai i totonu ma leoleo ma i latou uma afaina. Ia atonu aua o le pei o le faalautelega o le autu o le faamatalaga na avatu, ia atonu se i oo mai i le Ofisa o Leoleo, aua e pei e o faatasi mea ia, o le control o le mea mai fafo ia ma faasalaga ina ia taumafai ai ia paleni mea e lua ina ia faaitiitia ai. Aua o lea e matauina, e tele lava ina maua ia mea fualaau faasaina tetele nei, ia ae vaai atu, falepuipuigia o le tausaga lea toe sau foi i tua. A leai ma se salamo, na ona toe sau lava o lea ua toe taloka atu le isi vaega i le leva ona matala mai tua. Ia pei o nai vaega na, ae faafetai lava i le au galuega. O lena faatoa amata, ae ou te talitonu ua e masani ai i le taumafaiga o le vaega lea. Ae lagolagoina malosi tele le mea lea ua tuuese ai le Matagaluega lea o le Border Control. E le o se mea laitiiti le mea lea, o se mea tele tele. O se mea e tatau ona ave, faafetai e ave le faamamafa i le tatou Malo, ia ona o le tele o mea ia e faaulufale mai totonu. Tatau ona tagai lau Afioga, o le isi mea e tele ai tou galuega ma tele ai, o le tele o port of entries. Aua o lea ua 2 malae vaalele ia mai Tutuila, a tasi ia port lea, port of entries o lea e tele le masalomia. E le o tatau ona tapuni le isi tasi ae ua lava le tasi. E faigofie ai ona control mea ia, aemaise vaa ia, vaa oloa ma vaa fagota. Ia se i tagai lelei, tasi lena auala o lea e faalogo e aumai ai mea i totonu. Ia, ae faamalo, faafetai. Ia, malo faafetai i le sui usufono i le timai i le Afioga i le Minisita. Ia, pei lava ona ou fai atu, ia o laei lava mo le Matagaluega. Tulai mai lau Afioga i le Minisita e faaauau le saunoaga. E momoli lava le faafetai tele i le sui usufono mamalu, taua ia o lau fautuaga. Ia ua leva foi ona tatou auai i le Komiti o Tupe, ia o le fautuaga lava lea pe a oo atu foi le matou Matagaluega e pei ona i ai i lena foi tausaga ua alu. Ia ae ua faamauina le fautuaga e pei ona e saunoa i ai i lenei ituaso. Ia, ona manatu lea, ia, se i fai sau faamatalaga i si ou itumalo. Ia, le paia e o le Aiga Sa Tuala ma le Tama a Sa Tuala, tainane le Taulagi ma le Matua, alaalatai foi le mamalu ia Gagaeolo ma le Itu, ia lau faautautaga i le Faletuisa Sa Vailuu, tainane le Faleaana ma Polo e Fa ma tagata o le Vavau, tootoo o Maauga. O le aotelega lea o si o matou itumalo. Ae ou te faatulou i le Malaefono i Matautu e afifio ai le Aiga Suafa, afio o Lemalu ma Le Mamea ma lo oulua fale na luafua. Afio le Usoalii, alaalatai le mamalu ia Salealii. Ou te faatulou foi i Malaefono i Vaiana, Olofa ma Vaiipu i Gagaifolevao, e susu ai lau Susuga Sua, afio ai le Faumuina, afio Tuaopepe o le Maopu, afio foi le Gafa, ia alaalatai le mamalu ia Gagaifolevao. Ou te faatulou foi i le Malaefono i Matavai ma Lotone i Savaia e afifio ai Fui ma Malama, afio Tusani le Faiaao, alaalatai foi le mamalu ia Leatialii Faiga. Ou te faatulou foi i le Malaefono i Lepaū ma Matafagamanu i Tafagamanu, e afifio ai Tuala, afio ai Tusani, afio Leaupepe, afio le Matua, alaalatai le mamalu ia Saiauta. Ou te faatulou foi i le Malaefono i Sualo ma Vatia i Safaatoa e afifio ai le paia o le Aiga Sa Tuala, le uso ma le ailaoa, tainane le mamalu ia te oe Tuisavailuu ma le nofo ituaiga, lau tofa Tuimaiava o le Tafaipaia, lau fetalaiga Masinalupe ma lou itulauniu, lau tofa Finau o le Laau na faufau Aana, lau tofa Afioivaa o le Tapaaufanua, aemaise o le mamalu i le nofo ituaiga. Ou te faatulou foi i Malaefono i Mulivai ma Lalotoa e afifio ai le Taulagi ma le Matua o Satuala, le afio o lau Afioga Leatuavao, afio foi lau Afioga Vaafusuaga, ia le afio o le paia i le Gafa, susu Samaila, ia ae tainane le mamalu i le Faleaana ma Polo e Fa, tagata o le vavau, tootoo o Maauga. Ia, ou te faatulou foi i le Malaefono i Tanumalala. Manatu, ia, o lea ua valaau le Atua i le susuga i le faafeagaiga. Avea lenei itula e faamaise atu ai, ia, aua la outou faifeau sa outou osi feagaiga, ua faamanava e le Atua ana galuega. Ia maua pea le toafilemu i le paia o le Ekalesia, susuga i aoao ma afioga i tiakono, e le gata i lea o le paia maualuga o le pulega, susuga i le toeaina, ia faapea foi le mamalu o le Matagaluega Aana. E le itiiti le faafetai ia e tusa ai o lenei aso ma le faamoemoe. E le mafai ona galo le tapuaiga a nai o matou aiga. Faatalofa atu ma momoli atu le faafetai i lau fetalaiga Masinalupe Soma ma le tausi faapea lena itu o le ta aiga. Lau tofa Leimalefaga Reti Kolose ma lou tausi faapea le mafutaga mamalu a Lefaga ma Faleaseela i Melepone ma Ausetalia. E le faagaloina foi lau Afioga i le Taitaifono o le FAST i Brisbane ma lau Afioga Tapuala ma le faletua faapea Taitaifono ma matafale uma e 26 a le tatou aiga. Malo le lagolago, malo le faamaopoopo, viia le Atua i le tou tautua matavela i le ao ma le po. Liu ane i le isi itu o le kelope i le aai o Aotearoa, faafetai tele i lau susuga i le Toeaina Malaki Muaiava ma le faletua ia Rosalili, lau Afioga Luafalepaauga ma le tausi ma le aiga, lau Afioga Lemalu Levi Masinalupe Tini ma le aiga, lau susuga Moimaauga Manatu Lelei ma lou faletua ma lau polokalame faasalalau, faapea lau tofa Vaivai ma le Malo Vaifou Fiame ma le faletua. Faafetai tele le lagolago aemaise o le tou au mafola e ala i lo outou maau na tou fesoasoani mai ai i le taumafaiga o le faiga palota. E le galo le faafetai i nai ou aiga, nai ou tuafafine, ia faapea foi le susuga ia Pastor Aperamo ma le faletua ia Sara. Lo outou agalelei ia o lea ua sapi ai ma saa i maa o malie. Malo faafetai tatalo. Le itiiti foi le faafetai tele ia i faafeagaiga uma, faafeagaiga taulagi a si o matou itumalo. Faafetai le nofo tatalo, faamalo le onosai, faafetai lau filiga, o lea ua outou toe filifilia ai lou sui faatauvaa e tulai mai e tauaveina ma avea ma autou auauna i totonu o le Palemene a Samoa. Talitonuga lava i lou tagata, e fa mea e mafua ai ona filifilia le tagata. E fai lava lau tala o au, muamua, e vaai le itumalo pe i ai se tupe, pe maua e le sui se tupe. Lua, vaavaai pe alofa le sui. Tolu, po o i ai ni galuega ua faatino. Atoa ma le lona fa, pe matau le sui i le Atua. Ia o vaega taua lea e pei ona ou faailo. Ia, si ou toalua pele, si a ma fanau, ia e ui lava ina sa e le manatu lava i nei tofiga ona o le tele o mea e alu, ia ae faafetai. Ou te manatu e ui lava i le taumafai o le tagata, o le Atua na ia filifilia le tagata. Ia e ui i lea, ia, o a mea ua faamaumau, ia alofagia e le Atua maua lou malosi. Ia alofagia foi ia lau Afioga le Maluteo ma Soana, ia faapea foi ia Savea MJ ia ma Alexandra, ia e le gata i lea o Feitoon Manoa, ia o Vaeluaga o Aana ma Tuamasaga, ia faapea foi Fred. Alofa atu ma outou, manuia lo tatou itumalo, faafetai tele i lo outou lagolago. Ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia aemaise foi o le paia maualuga o le Palemene, ia to mai manu e le Atua. Manuia le faafoefoeina o le tatou fonotaga, manuia foi maua se finagalo o Minisita ia aua le feagai ai ma o latou tiute ma tofi fou. Ia manuia lenei aso, le alofa ma le agalelei o le Atua. Faafetai. Ua faamalo saunoa i lau Afioga i le Minisita Matagaluega o Tiute, faamalo tapena. Ia o lea ua manino lelei ia finagalo o sui usufono ia sa laga mataupu e faatatau i le Matagaluega o Tiute. Faamalo tapena lau Afioga i le Tamaitai Ofisa Sili ma le mamalu o le Matagaluega, ia malo galulue ma punouai mo le tautuaina o le atunuu. Ia manatu o lea lava e sau le faasologa, ia o lea ua tatou oo mai i le Afioga i le Minisita o Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua. Ia tulai maia lau Afioga i le Minisita e saunoa e tusa foi o finagalo na faaalia i le Tala o le Tupe. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le matou avanoa. Manatu e le i siia le vaa o lenei aiga i le vaitele ma lenei Matagaluega, e muamua ona se i faaoo sa matou faamatalaga aua le tapuai mai a le tatou Palemia filifilia i atunuu e mamao, aua lau siiga gasegase ma lau sailigamalosi aua lou soifua ma le ola. O le matou tatalo, le Atua pulepule tetele, se i toe faafoi lou malosi aua lou valaauina i se taimi o i luma. Lau Afioga i le Minisita Lagolago, lau Afioga Tea Peato, manatu ua e maua mai lou leo a o tolia ai oe i apulu o tofaga. Le Atua o le alofa ia toe faafoi lou malosi. Lau Afioga Asi ma lo outou sa seetolu, manatu o lea o le a sii le sa o le tatou aiga aua le Vaitele, ae tainane foi ai o le alofaiva ai o le fetalaiga ia Ulugia ma ona taotoga, seia toe faafoi lona malosi. Le tatou Matagaluega i ona tulaga faalupe, ia tapuai maia ma le fiafia. Manatu o lele ua uma ona ago le pula e pei o le tala i le Malofie. Ua mapu foi i tialologo le faalelegafulu a le manuula aua le aso ma le faamoemoe. Ma ou te le toe ta foi le lave ma leu le iuofe, ae pe ou te toe taia foi le ao nai maugaloa na tatala ai le taafi tualua. O lele foi ua uma ona ta le faleta ma taoto le utouto o le atuao o Malo, aua le alofa ma le agalelei o le Atua Silisili Ese ia Samoa ma lana Palemene. A ua faapopo ai a o ni aso ua, a o ni aso folau foi ua le seua. Te ua tafia fou foi atulagi o le Tagaloa, ae paga lava lea ta te popoe lava le fue atuloloa ma le to pisaga, aua o lele ua tau faisugui ao o le lagi i le alofa ma le agalelei o le mataisau o le foafoaga ua mafua ai ona tatou laulua fesilafai i lenei vaega o le afiafi. E matamata nonofo le Maota o le Tuiaana, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e muamua ona ou faatalofa i lau Afioga, faatalofa foi i le Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, ae a lau Afioga i le Palemia filifilia, lua sa seelua lua Afioga i Sui Palemia, le mamalu o le Kapeneta, Minisita Lagolago, ma le paia o lenei itu. Faatalofa foi i lau Afioga i le alo o le Malietoa, le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga i le Sui Taitai, lau Afioga le Amua o le Tuiatua ma le paia o lena itu. Lau Afioga i le Sao na Faapito ma le mamalu i lena talaga atoa. Ou te faatulou foi i le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo. Faatulou foi i le afio o a outou Afioga i sui usufono mamalu o le Fono a Sui Tofia ma outou faletua. Faatalofa ma faafeiloai lau Afioga i le Faamasino Sili ma le mamalu o le Faamasinoga, le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, alii ma tamaitai o le Faamasinoga, le Ofisa Sili ma le mamalu o le aufaigaluega. E faatalofa foi o outou paia ma outou sa e tumau lava e le avea. Faatalofa foi paia ma le mamalu Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, Pisinisi Tumaoti a lo tatou Malo, o outou lava e tua i ai le Malo aua a tatou galuega fai. Malo galulue, malo afua ailao ua maua. E le faagaloina foi le tapuaiga tatalo ma le faanonomanu a le aufaigaluega a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia manuia faiva o lau Palemene aua Samoa ma lana tapuaiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae ou te manatu o paia ma mamalu aua oe Faleu ma Utuagiagi, Malaeola ma Gafoaga, o taeaula ia o le talalelei, e le galo i le agaga na sulugia ai atumauga o Samoa, lele ua mafua ai ona usugafa le Agaga Paia, lele ua i ai le taeao lenei. Ou te faatulou foi aua oe le Ulumoega. Ou te faatulou foi aua oe Tuisamau. Ou te faatulou foi aua oe Lufilufi. Ou te faatulou foi aua oe le Vaa o Fonoti. Ou te faatulou foi aua oe le feagaiga a Tumua ma Pule. Afai foi ou te laasia le vasa lea, ou te faatulou foi aua oe Safotulafaiga Pule. Ou te faatulou foi aua oe Vaituutuu, o oe na pule. Ou te faatulou foi aua oe Figaoo. Ou te faatulou foi aua oe Matia ma Matia Ituau. Ou te faatulou foi aua oe Faletoi na falefa i ai Tumua. Ou te faatulou foi aua oe Vailoa, faigata oe Palauli, o oe na pule. O paia ia ma sa o Samoa, lele ua popo i Tiafau nei. Fai mai o Tiafau o itua o Lepea ma Vaitagutu, e pola puipui e le tou toafa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Momoli le faafetai ma le faamalo i uso i Sasae, le afio o le Kovana ma le Sui Kovana, le Fofoga Fetalai o le Maota, sui o le Faigamalo a Tutuila ma Manua. O le paia lava lea ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi ma le Launiu na Saelua, ae tainane tootoo o le Manuatele. Ona o matou manatu lea, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Samoa o le atunuu tofi, e amata mai Kau i le matafanua i Saua, seia paia le siufanua i Saletonu. Tulou, tulou lava. O le faleagafulu o le fanua, e matafanua i Tula ma Utumea, ae siufanua i Lelega ma Selega, tulou, tulou lava. O Tumua o le motu e matafanua i le matamatagi ae siufanua i Tutulatula, tulou, tulou lava. O Puleono i Salafai, o le fanua e matafanua i Fogapoa ae siufanua i Tufu ma Tuloa, tulou, tulou lava. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o paia na ma mamalu o Samoa mai pou ma Same seia paia Papa, Papauli, Fili ma Puletuu na tauilo ai manu o Malo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona matou manatu lea, si o matou see lava aua lenei aso ma ona fuafuaga. Momoli le faafetai ma le faamalo i paia ma le mamalu o le Maota Fono, o e sa latou afea lenei aiga ma lenei Matagaluega e ala i outou manaoga ma outou fautuaga. Manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lenei Matagaluega, o lea faatoa amata ona fausia, o lea faatoa amata ona tuufaatasia ai eleele sa i lalo o le Uesetete, Samoa Land ma le MNRE. Momoli le agaga o le faafetai i itumalo e ono na latou manatu ane ma manatu ifo i ni faafitauli a o ni o latou vaivai na afea ai lenei Matagaluega. O le itumalo muamua o Faleata, Faleata 2, itumalo e 2 o Faleata 1, o le itumalo e 3 o Sagaga 1, o le itumalo e 4 Faleata 4, ma le itumalo e 5 Vaimauga 4. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o itumalo ia e taga tutusa uma o latou manaoga ma o latou fautuaga. O le mea lea le mamalu o itumalo ua uma ona afea lenei aiga e pei ona ou faamalauina, o lea ua faamauina ma le agaga fiafia. Fautuaga ma manaoga o le a tilotilo i ai le Pulega ma lenei Matagaluega, ia aua se agai i luma mo le lelei o le tatou atunuu ma itumalo. O le itumalo mulimuli e ono i ai itumalo, o le itumalo o le Afioga i le Sui Palemia, Anoamaa 2. Matou manatu lea lau Afioga i le sui usufono, po o lau Afioga i le Sui Taitai, le amomua a le Tuiatua. O le a matou taumafai e tali atu se vaivai o lenei Matagaluega e tusa ai ma le faafesili. E ese mai ou manaoga mai manaoga o sui faipule e toalima. Ma ou te manatu foi, o oe le isi sui ua leva i totonu o le Maota lenei, e te malamalama lelei i le mafuaaga ma mea uma o lo o tutupu. Sa e fesiligia le umi o le galuega. Lau Afioga i le Sui Taitai, pei ona tau avatu se vaivai, aso 1 o Mati i le 24 na amata ai le galuega. Peitai, o le vaitaimi tonu lea Ianuari ia Mati, e le tau fesiligia vaitaimi lea e feagai ai lo tatou atunuu ma le leaga o le tau. Matou manatu tasi lea mafuaaga, sosoo mai ma le isi mafuaaga, o le faatuai o vaa mo le auina mai o meafaigaluega e fau ai le fale. Matou te le alo foi i se ata o se laau aua le faafesili a lau Afioga. Ma le lona tolu, o le toe faaopoopo o masina e 3 aua le fausiaina o le galuega. Matou te le alo i le ata o le laau lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga i le Sui Taitai. Vaega lona fa, o lona tolu, ia pei ona matou tau fai atu, o le leaga o le tau ma le tuai mai o meafaigaluega lea na mafua ai ona toe faaopoopo masina e 3. Ae paga lea, ia e le ogatasi le futia ma le umele. E pei foi ona e saunoa pe uma ia Novema o le masina nei, e tatalo lava ma le agaga maualalo. O lea foi ua i ai le tuutuuga e faauma i le masina o Novema le galuega. O lea foi ua uma ona i ai le fua, a faapea e le maea, ia o le a toe talosaga i le masina e tasi e faauma lelei ai, ae mautinoa e uma lava i le tausaga nei. O le tali atu lea i lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua na o le pau ia o... Lau Ia, Afioga i o le le a Fofoga ou nofo i Fetalai, lalo leaga o lea ua tulai mai se le avanoa Sui fia Taitai. malamalama. Ia, se i onosai mai lava lau Afioga i le Minisita o lo o i ai le faauilavea a le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Se i saunoa mai. Ia, e muamua ona momoli le faafetai i le Afioga i le Minisita. Faamalo faafetai mo le tali malamalama i ia vaega. Ae i ai isi itu ia sa agai atu ai le fesili, ae pe i ai la se faaopoopoga o le tupe aua o lea ua o lea ua faaopoopo aso. Ua le maea le galuega i le taimi sa faatulagaina e maea ai le galuega. Ae pe toe faaopoopo la le tupe e totogi i le kamupani lea e faia le galuega. Ia a o lea e matau atu foi, ia atonu e pe i ai foi ni faasalaga tau tupe i lalo i le feagaiga sa ausia, o mea o penalty cost foi ia o le galuega ona ua fai si tuai o le galuega. Ia aua o lea e maua atu, ia lea pei ona saunoa lau Afioga, a le maea ia Novema, ia toe faaopoopo foi isi masina. Ia ae pei o le tulaga lena, aua e pei lava le Afioga i le sui usufono mamalu lea mai Faleata 2 lena sa malamalama lelei i le galuega lea. Ia atonu e fesoasoani mai i se taimi. Lau Afioga i le Fofoga Ia, Fetalai. malo le saunoa. O lo o i ai foi le faauilavea mai Faleata 1. Se i tulai mai lau Afioga i le sui Lau usufono mo Afioga i le Faleata Fofoga 1. Fetalai, pei ona maua sa aafia i lau lauga lea sa saunoa mai le Afioga i le Minisita o le MNRE pei o lea e agai o le a saunoa mai i ai le Minisita o le Lands and Survey. Ae ou te faafetai ou te iloa e le o se galuega faigofie, aua o lea ua loaloa tausaga faatoa toe faataoto mai lea i le Lands and Survey tuufaatasi ai ma le SLC. A o nai motugaafa sa manatu foi lele ia silafia e lau Afioga i le Minisita, o le tasi lea avega tauave sa mamafa i le galuega a le Faamasinoga, aemaise lava i fanua ia e pulea faasao e toalua pe toatolu sao, ae faatoa malamalama isi sao o la ua uma ona fai le feagaiga e faatino ai le lisiina o fanua. E le mafai ona silasila i ai e tatau ona faasalalau muamua, a i ai ni feeseeseaiga i le va o sao, ia ona mafai lea ona faataoto mai se faaiuga a le Faamasinoga. Ia pei o le tulaga lena e ese mai ma le tulaga lea o la ua silafia e le Lands and Survey o la e i ai le sao, ae o lea la sa ou fesili atu ai, po o gafea o se malosiaga faaletulafono e mafai e le Matagaluega ona latou faia se extension o ni lisi ua expire. Aua o le mea lena, tasi lena mea, le isi lena faafitauli e agai mai sao, ua uma ona faaopoopo e le Matagaluega le isi taimi e lisi ai fanua, ae mea ane o fanua o fanua e pule faaleaganuu. E tatau ona talia se i maua se finagalo o le sao, ia ona faatoa mafai lea ona faatino se galuega faapena. O lea foi sa maua mai e lau Afioga i le Minisita o le Lands and Survey ia fanua ia sa fua faafuasei e le SLC i le 2019, a o fanua o fanua faaleaganuu. E ala ona ou naunau i le vaega lea, lea sa taoto le maalo le iuofe i le finagalo o le Minisita o le Soifua Maloloina, o lea o le a fuafua e fai se falemai tele i Tuanaimato. Maumau pe a vave se faaiuga ae toe faafoi mai fanua, ia ona vave lea ona fai se fuafuaga ina ia maua lelei se fanua e taoto lelei e faatino ai foi manaoga o le Malo. Leaga ou te tau masalosalo pei lava e tau solitulafono lea vaega o le fua o fanua e le malamalama i ai tagata e fitoitonu i ai fanua. Na ona faataoto atu faapena, ae ou te talitonu e le faigofie le galuega a lau Afioga i le Minisita, o lea faatoa toe tau faafoi i se tulaga ina ia maopoopo ai le Lands and Survey. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Malo saunoa. Ia, po ua maua mai e lau Afioga i le Minisita ia faauilavea ia e lua a le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai faapea foi le Afioga i le Faleata 1. Faafetai i le Afioga i le Fofoga Fetalai. Sui. Ia, o lo o i ai le faauilavea a le Vaimauga 4. Se i tulai mai lava, se i onosai mai lava lau Afioga i le Minisita, se i tulai mai lava le sui usufono o Vaimauga 4. Faafetai tele i lau Afioga mo le avanoa. Se mea e te fia faasao Ia, pe o fia le mea e faamalamalama agai i le faamalamalama lau Afioga. Faafetai. Ia saunoa. Ia, faafetai tele o lea ua saunoa manino le Afioga i le Minisita i tulaga o le talosaga a lenei itumalo, aemaise foi le faatofalaiga ua afea ai le talosaga pei ona ua tausaga na tuuina atu foi ia talosaga a lenei itumalo i Paeaiga ua tuanai lau Afioga. Ae faafetai tele o lea ua tali manino. A o vaega e popoe ai le taofi lau Afioga ma le agaga faaaloalo, e mautinoa lava ua o lo o i ai nisi ua galueaiina ia fanua ia e faasino i matou itumalo ia o le Fale Vaimauga. Ia, o le tatalo ma le agaga faaaloalo, ia pe le maua ia ni faamaumauga lata mai o tuaoi ina ia foia ai le tulaga ina ne i mea ane ua gasolo atu si o matou itumalo i eleele ia, ia ona i ai lea o se feteenaiga ma nisi o ua mautinoa o la ua i ai nisi o si o matou itumalo i Siumu, ia e le gata i lea o si o matou itumalo i Safata. Ia, ae tatalo ma le agaga faaaloalo, faamaumauga tuulata mai ina ia mafai pea ona manino tuaoi ia faamolemole. O le talosaga lea ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia, po o maua mai e lau Afioga i le Minisita, ia, o vaega uma lava e faatatau tonu i eleele, ia e pei foi ona saunoa le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, ia, le taimi foi lea o le konekarate masalo o lea e faatatau i le variations pe a faapea e le maea. O le sui usufono foi o Faleata 1, ia o lea foi e i ai lona finagalo i vaega foi ia o fanua foi lele, e ui o lea ua tuufaatasi le SLC o le Westec ma le MNRE. Masalo o le atoaga lena o le finagalo lea e i ai, ia faatasi ai foi ma le sui usufono lea o Vaimauga e tulai mai ona o itu lava tau fanua. Ia ae ia mo le silafia foi e sui usufono mamalu ma le tatou Maota, ia o lea faatoa tuufaatasi ia itutino nei e tolu i lalo o le Matagaluega lenei. E le o se mea faigofie foi i le Afioga i le Minisita o lea ua amata ona taualo lona vaa. E ui o lea, ia tatou faatuatua ma o tatou faamalosiau i le Minisita ona o lea ua tuufaatasi uma fanua nei ma vaega tau fanua i lalo o le Matagaluega lea ua i ai, lea ua seei mai ai le Afioga i le Minisita. Ia, tulai mai lau Afioga i le Minisita. Faafetai lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E momoli le faafetai i le sui usufono na latou afea lenei Matagaluega, lau Afioga i le Tupufia. E manatu o lea ua faamauina lou finagalo, ma o le a tilotilo foi i ai le Matagaluega po o i ai se Tulafono e fua ai le vaega lea na e saunoa i ai. Ia, lau Afioga i le sui usufono o Vaimauga, ia, o lea ua faamauina foi lou finagalo. O le a tilotilo i ai le Matagaluega, ia, po o le a le tulaga e tatau ona i ai, ia, e pei ona tauavamea ai. Lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai, ia, mo le faafesili a lau Afioga, e leai se tupe e toe alu ai. O le tali manino lea e tusa ai ma le faafesili a lau Afioga. A o nisi vaega o lau faafesili, ia o lea ua faamauina. O le a lau silasila mai, ia o lea faatoa 4 ma nai aso talu ona ou seei i le nofoa. E faatuatua atu foi i ina le matou galuega, leaga o outou ua leva i totonu o le Maota. Ia o se matou tali atu lea ma le faaaloalo i e na afea lenei Matagaluega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona faagata ai lea i i o se matou faamatalaga e ala i lenei Matagaluega ma lenei aiga. Ae matou manatu, o se avanoa lelei lenei se o matou afea ai le Afioga i le Minisita aua foi le tauavameaina o le Tala o le Tupe. Lau Afioga i le Minisita o Tupe, momoli le faafetai tele aua le seleni ua uma ona tauavamea mo lenei Matagaluega. O le a matou faaaoga tatau aua le tauatiaeina o lenei Matagaluega fou. Matou manatu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, se avanoa puupuu lava lea se i ou afea lou itumalo. Le paia o lou itumalo i ona tulaga faalupe, o outou paia ma outou sa, e amata mai i le afioaga e Paia, le afioaga o Samauga, le afioaga o Lefagaoalii, le afioaga o Matavai, le afioaga o Faletagaloa, seia paia le afioaga o Fatuvalu. O outou paia ma outou sa, o faigata e tou te malu ai itu e fia o Samoa, matou te manatu lava o se i'a e taatia i malae ua uma ona aisa, e le mafai ona toe autalaina e se isi, e tumau lava e oo i le faavavau. Lea ua ou toe tulai atu i le Paeaiga lona lua, o latou pule lea, o latou faaaloalo lea. E le galo foi le itumalo i lo matou faatauvaa. Matou talitonu le tou matua faitama. O a mea uma o le a taumafai ai lenei Nofoaiga, ia o lena ua faamamulu atu le tatou poloketi e tua i ai lo tatou itumalo. O mea ua au i ai le faasoa, manatu o lea e alu atu le faasoa a le Malo. Momoli atu le agaga o le faafetai tele. Lua o sa matou faafetai, susuga i faafeagaiga o lo o outou faafalelemalu i afioaga taitasi o le tatou itumalo, faafetai tatalo, faafetai toatuli i le ao ma le po, lea ua mafua ai ona ou toe tulai e fai ma sui o le itumalo aua upufai o le tatou atunuu. Na matou faafetai faapitoa o si ou nuu pele o Lefagaoalii. Lefagaoalii, i le afifio o Sao e Fa, afifio le Nofoaiga a le Aiga Sa Peseta, ae pola puipui e le Falefa o Samauga. Lefagaoalii, i Samoa nei ma atunuu e tafa e fia o le lalolagi, a o outou maua mai le siufofoga o le auauna ma le tama fanau a le nuu, momoli le agaga o le faafetai. O la outou pule lea, o la outou faaeaea lea, ma o i foi ua ou iloa ai le tou titi faitama aua lou faatauvaa. E le galo lava Afia i si ona vao. A fua i le tatou faiga filifiliga, e le faigofie. Tala moni le tala lea, a o i ua ou iloaga ai le tou titi faitama ma le tou faituagage ma le tou faiuso, lea ua mafua ai le aso. Le Atua o faamanuiaga e toe faatutumu mea na faaalu aua lo matou faatauvaa. Amata mai le tamaitiiti laitiiti seia paia tumutumu o mauga. O le agaga lena o lenei afiafi, momoli le agaga o le faafetai tele. Paia i sao ma aiga, paia i faleupolu, faletua ma tausi, le 21, momoli le agaga o le faafetai. Faafetai le manatu ifo i lo matou faatauvaa, leaga e faigata tatou te feagai i aso uma o le olaga. Tou silasila mai ou tilotilo atu, atonu o le mafuaaga lea. Momoli le agaga o le faafetai. Faaiu lea o sa matou faamatalaga lau Afioga i le Fofoga Fetalai, si o matou aiga, si ou tina ua 87 ou tausaga Mereane, o lo o e tapuai ma tui le mulila, tui le mulipapaga ma feula le mulila, ma tatalo i le Atua aua lenei faamoemoe. Sa matou manatua sa e le manao i le mea lenei. Aisea? Leai nisi o le aiga. Ae paga lea, e fai lava e le Atua auala e fai ai mea uma. O le matou tatalo ma lau tatalo, faaopoopo e le Atua nisi aso o lou soifua. Nai ou uso ma tuafafine o tagata o lou aiga i atunuu e fia o le lalolagi, faafetai mo le lagolagosua. Tina matutua ia Palavale ma Lealali, Tina ma Atuau, Vaea ma le Tausi, le aiga ma le toalua, Lepa ma le Tausi, Viliamu ma le Tausi ma outou uma ua le manatua outou suafa. Faamanuia le Atua i lo outou aitaumalele ma lo outou tapuai mau mai. Tama fanau a Samoa i atunuu e fia o le lalolagi, ae faapito augafa sa matou faamatalaga i tama fanau a le Lefagaoalii o maua mai lou leo, momoli atu le agaga o le faafetai. Faafetai mo mea uma ua outou faia mo le faatauvaa e tau ai le nuu ma lo tatou itumalo. Ia faamuliai sa matou tala i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, si ou toalua ma le fanau, faafetai tele. Faafetai tatalo i le ao atoa ma le po, atonu o le mea lea ua manuia ai ou faiva, ua mafua ai ona ou toe tulai. Foai e le Atua lou malosi aua le galuega e masani ona e feagai ai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa matou faamatalaga lea. Momoli le agaga o le faafetai ina ne i pau sa matou tala, lau Afioga i le Palemia, faafetai tele mo le valaauina. Ua afea ai lenei itumalo mai le 18 o tausaga e le i toe oo i ai se tofi Minisita. Ae faafetai i lo matou faatauvaa lea ua afea i lau pola faasoa. Momoli atu le agaga o le faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faagata ai i i sa matou tala. Fesoasoani mai le Atua pulepule tetele i ana faamanuiaga i totonu o lenei Palemene o Samoa, ia maua e tatou le nofo fealofani aua Samoa o lo o faamanuia. Soifua ma ia manuia. Ou te faamalo atu i lau Afioga i le Minisita o Eleele ma Fuagafanua, e tusa ai foi o le saunoaga matagofie. Ia o lea lava ua manino le mata o le vai i nisi foi o mea sa laga i finagalo o le Maota, ia e tusa ai foi o le Matagaluega o lo o tausia e lau Afioga i le Minisita. Faamalo faafetai, faamanuia le Atua i lau Afioga aemaise o le Matagaluega ua tauaveina nei. Talu ai o lea ua oo mai le taimi o le tatou malologa, ou te faasilasila atu ua faataatiaese nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa o le afiafi. Tatou toe tauaofi ai i le itula e 7:00.